San Rafael, Arcangel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 8 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang uyapuan mga baratang unyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga baratang marulawa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baratang unyan para sa aga. Pinutuntang barata halid dyan sa luwa si Luwens Barcena. Luwens kamen. Ipigdilingawan ni Congressman Alfred de los Santos ana mga manlain-lain na sektor, partikular na ana sa iyang pagtaon ng rekognisyon sa mga barangay tanod dahilan sa pagmantinir kay ni Canpasi Orden sa mga manlain-lain na barangay. Ini pagkatapos sa iyang ipagudapitan sa DCGB News na ana sa Indan Tropa na ang probinsyano party list nagpasiring kan mga nakaliis na aldaw sa mga barangay na Villa Hermosa, Tabon-Tabon, Peña Francia, Kimantong, Bagumbayan, Asinpulyat, Cantaraga, Albay. Ngani naman naonin mga ang probinsyano best na magagamit kay ni sa padakos na pagserbisyo sa indang mga respektibong barangay. Tusok kay De Los Santos, ana siring kaining bagay dapat nang dahil pagpatayaan at dapat na tawan ng rekognisyon sa paagi ng mga siring kaining bagay sa pagtaon ng mga programa sa mga barangay pulis sa Siltanod dahilan sa grabe ana papel kaini sa pagmantinir Canpasi Orden sa mga manlain-lain ng mga area of responsibility sa kunmano ng taran susok kay De Los Santos ana mga barangay tanod na ini iyo ana nagiging frontline sa pagmantinir na Canpasi Orden sa indang palibot, naglilibot-libot pagkabanggi, nagsasakripisyo ang oras sa indang pamilya tangani ng babantayan sana ang seguridad kan sa indang barangay. Mga dagdag na bareta, ako po si Elvis. Nagpagarumdom si Vaccine Sahar Carlito Galvez sa mga local government units na daisinda matatawanin vaccine supply pag daisinda preparado para sa roll-out kan immunization program ngunya na bulan. Sigun kay Galvez, pigi iwasan ninda na magkaigwanin mismanagement asin ma-expire ang mga bakuna. Dagdag pa ni Galvez na magkakaigwanin final check sa mga LGU duwang simana bago i-deploy ang vaccine supply. Inabisuan man niya ang mga LGU na magtagaman ng fundo para sa mga vaccinators asin magbugtak ng mga mega vaccination center. Dagdag pa ni Galvez na enot na ipaprioridad sa bakuna ang mga healthcare workers sa mga COVID-19 referral hospital. Ang pamerong batch kan COVID-19 vaccine, iyon inisyal na ipapadara sa Metro Manila, Cebu, asin Davao kung saan igwang fasilidad sa laog o nalaog sa ultra temperature cold storage requirement ka nagkaparang bakuna. May arestanto dagdag na barata ulit dyan sa luwa si Jomar Bien. Jomar kamen. Salamat Direk, maray na hapon sa dagdag na bareta kumbinsido ang mga miyembro kan sanggunian panglungsod kan tabako sa mga ekwipahe asin pa sistema kan pagdispatsar kan basura kan syudad. Ini matapos na bisitahon kan bilog na miyembro kan sanggunian panglungsod ang Central Material Recovery Facility kan syudad pati naman ang waste disposal system. Ano yung nakabidisita kan grupo iyo ang Central Material Recovery Facility sa Barangay San Vicente kung saan gabos na mga basura kan syudad dumantig na dara. Matapos na daraw duman ang basura, dumantig ipili ang mga pwede pang mapakinabangan ang pwedeng i-dispatchar na talaga asin itong pwedeng i-compose
yaon man dyan sa naunambita na pasilidad ang composting facility kan syudad kan Tabaco kung saan itong mga basura na nalalapa iyo ang pigtutunaw asin pinagigibong fertilizer. Sunod na bidasiya kang grupo ang mismong disposal facility na nasa Sigrang Tipit kan Barangay Mariro kung saan antig dadara duman na basura itong suday na talaga mapapakinabangan kompleto man sa mga pasilidad ekwipahe na naididispatchar nin matanos ang mga naunambita na basura. Ang sangguniang panglungsod kan Tabaco na nagdesisyon na bisitahon ang naunambita ng mga pasilidad kan nakalis na aldaw dahil lang magpuon kan magkaigway ni panibagong mga development asin pag-upgrade dahil paninda na papasyaran ang naunambita na lugar. Yan ang report. Jomar Bien, DC Judy. Mayor Santo, dagdag pang bareta, halid dyan sa luwa si Ans Galero. Ans, kamen. Babalikan tayo si Ans Galero. Hello? Go ahead, Ans. Puro siguro talaga ang gobyerno probensyal kan Albay na maibuson sa ginarayaan na turismo sa tuyang probinsya matapos na maapektaran ni ng pandemyang COVID-19. Sarong ehemplo digdi na pinagbubuson nila na iyon pagpakusog naman kan turismo sa paagi kan Albay Park and Wildlife kan gobyerno probensyal kan Albay kung sa insendang binuksan na ini sa gabos o kaya sa publiko lalo na ang mga nasa edad 15 pa sisiring sa 75 anyos. Sinabi ka na Albay Provincial Tourism Culture and Arts Office katuwang si Dr. Pancho Melia na iyon na mamayokan Albay Parks and Wildlife na sa ngunyan pinag-iimbitaran nila ang lambang publiko lalo na ang mga yaon masandigdi sa probinsya kan Albay bitsaran sa indang bukas naman na tourism destination sa syudad kan Legazpi dahilan sa saro ini sa haloy na tourism sites kan probinsya kan Albay na nagtatao talaga ni nabuhay sa satuyang kapalibutan. Sinabi ni Melia nasa ngunya na Valentine's month o kaya ining pigapod na aldaw nin mga puso bukas man nasambitan ng lugar alagad kinakaipuhan man gararay na magsunod sa magkakanigong minimum health standards ang mga mabisita digdi tanganin na malikaya na ang pag-ulakit kan nasambitan ng helang. Kung babalikan si Gobernador Bichara kan taon 1987 ang nagkonseptualisar kan Albay Parks and Wildlife tanganin na ibuson langgad asin mabuhay ang kaugmahan asin turismo sa probinsya kan Albay. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Mientras tanto, detalles kang bareta sa Lado Nacional. Adalan kan Department of Labor and Employment ang kahagadaan kan nagkaparang grupo nin mga obrero na makapagtaon nin wage subsidy sa pribadong sektor daraman kan efekto kan COVID-19 crisis. Sinabi ni Labor Secretary Silvestre Bello nasa hiling niya, mas makakarahay ang pagkataon in wage subsidy kaysa sa aumento dahil pwedeng kadakol ng mga negosyante ang dai kakayanon sa ngunyan na pag-itaas sa sweldo kansiya ng mga empleyado. Piglinaw ni Bello na ang pagtaon in wage subsidy depende manggiraray sa kapasidad kan gobyerno. Kanakaaging taon, nagkaparang labor group kay banana ang Trade Union Congress of the Philippines ang nangapudan sa gobyerno na magtaon in wage subsidy sa rason na dai makasustenir ang mga obrero sa gastos. Dagdag pa ni Bello, nakakaurunon manida ang Department of Trade and Industry sharing man ang NEDA mananang sa isyu dalanta ang duwang ahensya ang mapalawas nin fundo. Nagpahayag din pagduda ng kaparang senador sa price freeze na ipapautob kan gobyerno para mapagulan ang pag-itaas kang presyo ng karning urig asin manok.
Sinabi ni Senate President Pro Tempore Ralph Recto na sa iyang pagiling dai maepekto ang price freeze dahil ang problema na sa supply asin imbes na makatabang pwedeng mapalala-palugod sa sitwasyon. Sinabi niya, ang posibleng solusyon iyon palangkawon o padakulon ang supply asin tabangan ang mga negosyante para mapakusok ang sendang produksyon. Sinabi man ni Senador Kiko Pangilinan na sa pagrapado kan bagyong Ulysses kanakaaging taon, nagpautog man ng price freeze ang gobyerno alagad, nag-umento pa man girara ang presyo kan mga pagkakan. Tanawan ni doon man kini kung tama si Agriculture Secretary William Dar, dapat nagaro na ang mga otoridad para arestaron ang mga bintahusong negosyante. Hirit man ni Senador Amy Marcos na dapat gamiton kan DA ang kabos nindang mga bikulo para matabangan ang mga nag-aataman nin urig na madara sa Metro Manila ang sendang produkto asin mawara ang transportation cost sa mga karne. Porsigido ang Department of Social Welfare and Development na makumpleto ang ikatulong simana kan Pebrero sa distribusyon kan ikaduwang pago kan Social Amelioration Program o SAP asin distribusyon kan cash subsidy sa irarom kan Bayanihan 1 and 2 law. Ang posibleng deadline sigun kay DSWD spokesperson Irene Dumlao kasunod kan konsultasyon ni DSWD Secretary Rolando Bautista sa mga regional directors. Sa ngunyan, diretso ang pagigibon nindang manual payout sa mga natatadang beneficiary kan ikaduwang pago kan SAP2 partikular sa Calabarzon, National Capital Region as in Central Luzon sa paagi kan Special Disbursing Officers kan ahensya. Suportado ni dating Senador J.B. Ejercito ang pagsibong una sa implementasyon kan Child Car Seat Law na minaobligar sa pagkakaigwanin child restraint system sa mga pribadong vehikulo para sa kaligtasan kan mga aki. Sinabi ni Ejercito na nasa harong man sana ang mga aki asin imansinda nakakalawas dalan sa mga ipinapautob na pag-iigpit. Sigun sa dating senador, ang nasabing lay na probaran kanda ipang COVID-19 pandemic asin ibinusol niya ini dahil nag-iikadua ang mga kausa ng pagkagadaan kan mga aki sa aksidente sa behikulo. Si Ejercito, ang principal author ka nasabing lay kung saan nakapalamandigdi na ang mga aki sa edad na 12 anyos pa ibaba dahil man tutugutan na magtukaw sa inutan kan lunadan. Nagtutubod man siyang nagkaiguan ng pagkakulang ang nagkaparang ahensya sa pagpapalakop kan informasyon bago pa man ini dagos na implementar. Ipinaliwanag man ni DOTR Assistant Secretary Goddess Hope Libiran na natapos na ang 1-year period na kinakaipon bago ipatop ang sarong lay. Kung kaya, dahil pamaninda ini pwedeng pagulan. Katakot kini gusto ni Transportation Secretary Arthur Tugade na mantang bawal pa ang mga aki sa magluwas. Gamito ng una ang pagkakataon na ini sa information drive. Nag-apilar ang anom na senador sa Land Transportation Office na linawon nguna ang guidelines o patakaran sa Child Car Seat Law bago ini ipautob para sa mga aki sa edad na 12 anyos pa ibaba. Ang apelasyon nakapalaman sa Senate Resolution 633 na naisumiter ni Senador Sani Angara, Joel Villanueva, Sherwin Gatchalian, Grace Ponan Sibinay, asin Majority Leader Juan Miguel Subiri. Kumbinsido ang mga senador na magayon ang kamautan kan lay para maproteran ang kaligtasan kan mga aki pero dakol na isyu ang dapat planchahon. Pagenot na tinauning punto kan mga senador ang kawaran pa kan LTO nin istasyon para magkamit nin mga o magkabit nin car seat asin magsertifikar na fit for use o daing diferensya. Dahil man nin brand o modelo nin car seat na ipigtatalaan ang Bureau of Product Standard kan Department of Trade and Industry. Tanawan din doon kan mga senador na dapat ikonsiderar na difícil ang buhay ngunyan na may pandemya kaya dakulang gastos ang pagbakal nin car seat.
Rason pa kan mga senador na bako man urgent ang tulos na implementasyon kan ley dahil bawal pang magruluwas ang mga aki kaya mas maray na ipag-oktabang una ang implementasyon kini. Malabog ng mapalawig ang voters registration period. Ini sigon kay COMELEC spokesman James Jimenez dalang sa pagsunod nindang timeline para sa preparasyon sa 2022 election kung saan matatapos ang registration sa September 30 asin tulos ining susundan kan pagsumiter nin Certificate of Candidacy kan mga gustong magkandidato sa eleksyon na ang petsa pig-adalan pa nindang isibog. Ang solamente magigibo ninda iyo ang mapag-adalan ang posibilidad na mapalawig ang registration hours kada semana. Kasabay kay ni, ipinahayag ni Jimenez na pig-aadalan man kan komisyon ang pagdagdag sa bilang kan satellite registration sa bilog na nasyon. Obligado sindang magkondukta ng satellite registration para magkaigwa nin zero COVID cases sa laog ning 14 aldaw bago ang aktual na satellite registration event. Sobrang pag-iigpit ang pag-aadalan kan COMELEC na pagbawal sa face-to-face campaign para sa 2022 election. Sinabi ni Senador Francis Pangilinan na pwedeng ipagbawal iyon darakulang pagtaripon alagad, pwede man natugutan ang saraditsa ng pagtaripon araw kan 10 sa 30 katawo asin ipag-orden sa gabos na mag-atindir, magsuulog ng face mask asin obserbaran ang social distancing. Sigun kay Pangilinan, pwede man na pag-abot kan campaign period, dakol ang mababakunahan kontra sa COVID-19, kung kaya pwede na ang mga saradit na pagtaripon. Eno itong sinabi kan COMELEC na pagkukonsiderar ninda ang pagbabawal sa face-to-face campaign para sa May 2022 election dahil pigdalauman na may patakot pa manggarari ang COVID-19 pag-abot kan campaign period. May arrestanto na diet si dating COMELEC Commissioner Louie Guia sa posibleng online campaign para sa 2022 election. Napigkukonsiderar mismo kan komisyon. Ini sigun kay Guia dalan sa ordinaryo ng paglakop sa social media ni mga fake news na pwedeng makaapektar sa pagpili kan mga botante sa sendang mga gustong iboto. Dakula ang hagyatman sa online campaign bago sana sa COMELEC kundi maging sa mga kandidato man. Katakod kini, ipigbubusol ni Guia ang paggamit nin radyo, telebisyon asin mga polyeto para magpalakop nin mga informasyon may kinaraman sa plataforma kan mga kandidato dahil dakol pang mga Pilipino ang daing internet connection. Para masimbagan ang problema sa food security sa nasyon, dagos nang ipinasar sa ikatulo asin final na pagbasa ang propestong nagbabusol kan urban agriculture sa mga urban area sa bilog na nasyon. Sa botong 212 ang pabor, asin dainin nagkontra, na ipasara sa final reading ang House Bill 8385 na may kamuotan na ibusol ang modern, cost-effective, space-efficient asin environmentally safe agriculture technology sa mga syudad para makamtan ang bastanting produksyon asin seguridad sa supply nin pagkakan. Kamauotan kan bill na masiguro na may sufisyente ang makukuang nutrisyon, salud asin pag-asenso sa urban population. Sakop sa mga pwedeng pagtanuman o gibuhon na community garden o vertical farm, ang mga bakante o kaya inabandonar na government-private land, sharing man ang mga bakanting lugar sa subdivision o public villages, public housing, condominium, maging ang mga open space sa gabos na urban, asin urbanized area sa bilog na nasyon. Kaya ba na madigdi ang mga available land resources sa mga state as in private universities as in colleges, mga kampo militar na angay pagtanuman, poultry, livestock as in aquaculture. Pigsusugo kang propestong lay ang mga local government units as in Department of Human Settlements and Urban Development na aramon ang mga pampubliko asin pribadong lote o espasyo na pwedeng i-convert sa community garden o vertical farm.
Ipinahay kan Department of Education na idinunan ninda an 2,000 na mga tablets sa mga harayong lugar kanasyon na itinao kan Chinese Embassy sa ahensya. Dahil man nagtao ang DepEd nin mga tablets sa harayong lugar kanasyon o dahil man nagpolos ang DepEd nin listahan kan mga pampublikong eskwelahan asin lugar na sindang tatawanan kan gadget. Sinabi ni DepEd Secretary Leonor Briones na kamautan kini na padagos na masuportahan kan DepEd ang distance learning na ipinapautob dalan sa COVID-19 pandemic. Sigun sa iya, pigbibilog pa kan ahensya ang kwalifikasyon kung sara irisay ang matatawan ka nasabi mga tablet. Enot kani formal nang itinone over kan Chinese Embassy ang 2,000 na tablet sa Department of Education na pinanginuta ni Chinese Ambassador Wang Xilan asin nagkaparang haralangkaw na opisyales kan ahensya. Napapanahon ng areglaron ang tariff rate para mapundo na ang smuggling asin magbaba nin presyo ang mga barakalon. Sigun kay Marikina Congresswoman Estila Kimbo, nasarong rason kung natata grabe pa manggarari ang smuggling dalan sa alangkaw na tarifa asin maluyang enforcement o implementasyon. Dalan sa kamahalan kan tarifa na nasa 40% mas pipili kan mga importer na magpalusot na sana asin magtaon nilagay na mas barato. Dagpa ni Kimbo na mahiwas ang smuggling, ang may imported na karne, asin baratong marahay, asin ang local producers, di magiginibong makikipagkompetensya. Ang gobyerno man, mababawasan pa ang revenue o mga income. Tinawan ni ni Kimbo na kung reglaron ang tarifa sa lower level, mapapababa pa, mababawasan man ang presyo kan mga produkto asin magbayad ng litimo o tamang buwis ang mga importer. Idinugang pa ni Kimbo na pag naglangkaw ang koleksyon ng buwis, magagamit ni ini sa pang-ayuda sa mga paraurig asin paraoma na apektado kan African swine fever. Yan mga tugang ang detalyas kang mabaretang unyan para sa agadigdi sa Radio DCGB. Sa pangarang kan mga pag-iriba, Ronald Baldo, Manny Totanyes, Marcel Madrid Salado Technical. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sino pag-antaba. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack sa halagang 15 pesos lang. Araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day.